haklang thangmangkha kahamche nahani basarokni bagui tong kahamcha kaham pharangklang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok jono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani basarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa sujug subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi matongkha huksai matongkha hnai nahani basarok ni bagai haklang thangmangkha kahamche nahani basarok ni bagai tong kahamcha kaham pharangklang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok jono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani basarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa sujug subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi matongkha huksai matongkha hnai nahani basarok ni bagai haklang thangmangkha kahamche nahani basarok ni bagai tong kahamcha kaham pharangklang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok jono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani basarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa sujug subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi matongkha huksai matongkha hnai nahani basarok ni bagai haklang thangmangkha kahamche nahani basarok ni bagai tong kahamcha kaham pharangklang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok jono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani basarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa sujug subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi matongkha huksai matongkha hnai nahani basarok ni bagai haklang thangmangkha kahamche nahani basarok ni bagai tong kahamcha kaham pharangklang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok jono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani basarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa sujug subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi matongkha huksai matongkha hnai nahani basarok ni bagai haklang thangmangkha kahamche nahani basarok ni bagai tong kahamcha kaham pharangklang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok jono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani basarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa sujug subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi matongkha huksai matongkha hnai nahani basarok ni bagai haklang thangmangkha kahamche nahani basarok ni bagai tong kahamcha kaham pharangklang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok jono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani basarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa sujug subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi matongkha
hukjai ma tongka hnai nahani besarokni bagui haklang thangmangkha kahamche nahani besarokni bagui tongka hamcha kaham pharangtlang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok sono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani besarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi tonga nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa suluk subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi ma tongkha hukjai ma tongkha hnai nahani besarokni bagui haklang thangmangkha kahamche nahani besarokni bagui tongka hamcha kaham pharangtlang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok sono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani besarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi tonga nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa suluk subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi ma tongkha hukjai ma tongkha hnai nahani besarokni bagui haklang thangmangkha kahamche nahani besarokni bagui tongka hamcha kaham pharangtlang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok sono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani besarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi tonga nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa suluk subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi ma tongkha hukjai ma tongkha hnai nahani besarokni bagui haklang thangmangkha kahamche nahani besarokni bagui tongka hamcha kaham pharangtlang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok sono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani besarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi tonga nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa suluk subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi ma tongkha hukjai ma tongkha hnai nahani besarokni bagui haklang thangmangkha kahamche nahani besarokni bagui tongka hamcha kaham pharangtlang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok sono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani besarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi tonga nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok Tipra sarok no mungsa suluk subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi ma tongkha hukjai ma tongkha hnai nahani besarokni bagui haklang thangmangkha kahamche nahani besarokni bagui tongka hamcha kaham pharangtlang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bharok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi tonga nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa suluk subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi ma tongkha hukjai ma tongkha hnai nahani besarokni bagui haklang thangmangkha kahamche nahani besarokni bagui tongka hamcha kaham pharangtlang thangmangkha mungsa kalang manliya sini bubagrarok o bubagrarok sono mungsa kalangi thangmayani bagini sini hani besarok tabo belai kheno dirman nangjak rengya masaya manengya bolongo garing sakao tabo khon tongoi tonga nangi tongbai jakhu sabo sasa raja rok kunu khailenge chinti prasaron bagui sabo sachine raja rok Tipra sarok no mungsa suluk subida dile lekha porani sep thele bagi Tipra sarok bolongo habi ma tongkha hukjai ma tongkha hnai nahani besarokni bagui haklang thangmangkha kahamche
na hani besarok ni bagai tong kaham cha kaham pharang kalang thang mangkha mungsa kalang manliya sini bubagra rok o bubagra rok sono mungsa kalang thang maya ne bagini sini hani besarok tabo belai kheno girman nangjak